Puilano jotono no hambai. Haluli Apre Healing Center ni bisingtwi kaisa saklaimung. Kaisa saklaimung hwnkhe jara rogi phainai rok, niyom karon borok niyom mote khe borok tini salo oro khlai langya eba sujak langya. Baksa baksa was khaidi hinwi rwkha hwnkhe bolong rogo thangwi kwpaio, bolong rogo thangwi was khaio, hwnkhe borokni kunu report manya. Hwnkhe tini salo o center o phailaio, kwbangma twi kwthar talangnani hinwi eba thok kwthar talangnani hinwi kwbangma joma rwlaio, obo bo borok bebak talangya. Tini bo mankha, 10 theke 12 jon, 12 ta rok na thok kwthar talangya. Abo hai rok aswk kosto khe rang puisa khibiwi thok kwthar rok paimani, twi paiwi oro joma rwmani, abo norok talang khe norokno loss wngnai. Aboni bagwino ang norokno koio, je was khaijaknai rok bo niyom mote khe khaijaknani bagwi was khaimani pore o ano report ma rwnai, tamo phai tamo phaiya. Kebo khoroksa phano rwnai kwrwi, aboni bagwino ang belaino uanakha, tamjani hai ma tongkha ta. Nini ro je rule khai sramjak, tamo tamo rule sramjagwi tong? O, ang ro pandani time hwnkhe ko phungni 9ta ni simi chengo. 9ta ni swkang sok paikhe belai kheno chanai rogi rok. Hwnkhe tai, je rugi phainai rok, o bisingo no tongnani bagwi yang yang dugan nogo thangyawi, lama lama beraiyawi, bolong bolong thangyawi, o center ni bisingo no tongnani bagwi ang norokno koijao. Hwnkhe tai o jaga o kwbangma no nogo, je phainai rokni bisingo baksa chuwak nungwi phaio, baksa biri khoni bimol chai phaio, obo hai rok chanani permission tong glak. Just tabuk, sitoka hwnkha hwnkhe chwng o gate o sitoka hwnkhe chwng check khaijaknai. Nini yago tabis tong, biri khoni da tong, chuwak nungwi phaijak da, chwng bebak check khaijaknai. Aboni bagwi, nini sago tabis tong hwnkhe, tabis no khibi phainani bagwi, nokni sakni jota hamya wngwi tongmani norok logi logi hamglak sago tabis tongkha hwnkhe. Aboni bagwino norokno koijao. Hwnkhe nong ro je ticket, hwnkhe koitani theke rwjak ticket o? O ticket hwnkhe abo jephru abo sok paio o jaga no aphuru no khai mano. Aboni bagwi aswk kotor kok ya. Abo logi logi no khai mano. Serial number bai khaio tabuk hwnkhe, baksa baksa sai manya ko. Tabuk khe serial number bai, ticket number bai khalaio. Abo hai ta. Hwnkhe nongni je kokduk number bai norok bai tong khe kwrwngnai je nong kokduk Chwng bai kwrwngnani phano hai phano ani phone o belai unlimited call phai tong se o. Kwbangma hajar hajar borok call khai tongo manya. Tabuk phano unlimited call phai tongo. Ang somoi se kwrwi kha phone receive khainani. Ang phungni 9ta o achuk kha hwnkhe yang sarikni 4:30ta rok tangwi thango. Hwnkhe horo bo haino yang 7ta tamkha hwnkhe no panda wngwi thango. Ai 7ta ni simi 11ta 12ta rok tangwi thango. Hwnkhe ani rest se kwrwi. Baksa baksa lukurok kwbangma no ano phone khai swngo, message khaikha. Sir, nwng tangwi receive khaiya? Tangwi chwng bai khe kok sana soya? Abo hai rok hinwi swngo. Phiya please nakardi norok ano, ani jora kwrwi. Ani time manya. Haiphano norok jaga saimanya wngwi tongkha hwnkhe, o thai saimanya wngwi tongkha hwnkhe, o thaini mung wngkha Kami Kolok, Gabordi area. Khe nongni ro je kokduk number rwmani, o kokduk number kisa sadi. O, ani kokduk number hwnkhe 9863228005. O, tei kaisa mwnai ni tei kaisa tongo, 9378058028. O jaga call khaikhe manai na? O jaga call khaikhe no chwngno manai. Phiya call khainani time hwnkha hwnkhe, 10ta rokni pore call khaikha hwnkhe, horni 10ta rogo call khaikha hwnkhe ano manai. Horni 10ta. Yes, aphuru online teibo kisa surijaknai. Jotoni to receive khlai manya, abo hai o ta. Hwnkhe tabuk baksa tongo online twi rogo suridi hai, suridi hinwi kwbangma borok call khaimani nukjak tongo, hwnkhe online twi tabuk le suri. Online tei tabuk stop se khaikha, ani jora manya. Stop khaikha. Just masa musuni ang suri rwo aswkno. Belai serious wngmani bagwi sini. Stop khlai rwkha. Online tei surijaknai rok hwnwi norok, phone rok ta khaisidi. Just norok center o phai surijak phaisidi. Baksa hachalrokni call khaikha hwnkhe ba kisa suri rwgradi hwnkhe nwng borokno nwng tamo hwnwi sa, kok tamo hwnwi kwchar? Ang borokno khe suri bo rwo. Belai no serious rogi rokno hwnkha hwnkhe abo boni rogi swngmani bisingtwi condition bahai. Borokno swngmani bisi kwrwi borok wngwi tongkha, rang puisa kwrwi borok wngwi tongkha hwnkhe phainani bini yago rang puisa rok kwrwi wngwi tongo mano he da hakchalni. Hwnkhe borokno khe online twi no suri rwo. Abo hai da. Nini o prayer center ni bumung tamo? Hallelujah Prayer Center.